Deputadu bankada PLP, Cornélio Gama alias L7 hateten, Taur Matan Ruak la merese atu simu liafuan de facto, tanba luta tinan naruk ne'ebé nia halo ona molok Timor-Leste hetan nia independénsia. Ida liafuan ida hatete kedas de'it ba Primeiru-Ministru ne'e, Ministru do Governu de facto. Ami sei uluk kedas, ha'u tuku kedas. Ne'e ha'u tuku kedas. Ema ne'e terus ba nasaun tinan 24 de facto. Be imi? Ida ne'ebé ko'alia de facto ne'e, nia maluk sira agora kulpa Atambua, ne'e la'ós iha ne'e, iha hotu ona. Sé mak katak ba de'it tiha ona. Respeita ita-nia maun sira. Fiar ita-nia maun sira, la'ós sira mak hadau osan. Aleinde ne'e, deputadu bankada Fretilin, David Dias Mandati mós reforsa katak Timor-Leste nia ukun-an ne'e la'ós hanesan oferta, maibé liuhusi fakaran no haklekar ruin lemo-lemo, tanba ne'e líder nasionál sira la merese hetan liafuan insultu husi deputadu, inklui públiku tomak. Prosesu nakonu ho matan-been, maibé sempre ho korajen, determinasaun no entendimentu. Ho ema barak ninia abnegasaun patriótika, ho ema barak ninia korajen nasionalista. Ohin loron ita haree ba ita-nia erói sira-nia matan laran hodi dehan mau pagadór. Será que ita-nia líder sira merese liafuan insultu sira-ne'e? Ita ko'alia kona-ba polítika ha'u konkorda, maibé liafuan insultória talvés la iha kabimentu. Halo polítika bá, halo polítika bá, ko'alia polítika bá, maibé karik bele hanoin hikas bá. Labele nega sira hodi dehan ukun-an ne'e lori maka pregu ho sura-tahan. Loos duni pregu ho sura-tahan. Maibé antes de to'o iha pregu ho sura-tahan ida-ne'e, prosesu ne'e naruk tebes. Prosesu ne'e tenke lori ema barak ninia terus. Balun halo tese, ita-nia mak Timor Portugés, ita-nia mak Timor Timur. La iha buat ida Timor-Leste. Hahú husi dezentendimentu iha Parlamentu Nasionál, ne'ebé konsege rezulta meza Prezidente Parlamentu Nasionál rahun, deputadu sira husi bankada CNRT hahú bolu de facto ilegál ba membru oitavu governu, ho Primeiru-Ministru Taur Matan Ruak nia kompozisaun polítika foun iha Parlamentu Nasionál, bainhira plenária no diskusaun públiku ruma. Fátima Pereira, Elio Gaio, GMN.